So I hope you've got lots to say, Yol. Because fuck all i ddweud e. So, helo, John a Iolo. Diolch am siarad efo fi heddiw. Dyma cyfweliad cyntaf fi yn Gymraeg. Gobeithio na I ddim ffocio fyna. Fuck. Hapus? Yeah, yndw. Felly beth ydy camau pellach? Ar hyn o bryd mae Camau Pellach yn prosiect cerddorol mae fi a Iolo yn gwneud. Mae'n kind of evolfio rhywsut. Dwi'n siŵr be'n union fydd o. Beth gen ti ddeud am Camau Pellach? Just spoken word, electronic, Cymraeg. Achos dwi ddim wedi cael ei wneud ers ages. Mae Paul yn meddwl fel, mae datblygu di wneud e, a fel just dyna gyd sy'n gallu bodoli, ti'n feddwl. Ond mae datblygu yn beth ni'n gweud yn dylanwad mor o ddoi ni. Ond cool bod yn gallu wneud, spoken word a electronic ar un peth fod yn. Yeah, mae'n guitars involved hefyd, dim just electronic. Yeah. Ydy gweithio gyda artistiaid gwahanol yn bwysig i chi fel cerddorion? Wel, mae rhywbeth dwi wastad di wneud, ti'n bod efo llyfrllaethog. Cydweithio efo bobl yn just sort of, yn helpu just datblygu syniadau, cos y tune da ni wedi wneud erbyn hyn, oedd hwnna'n just syniad bras oedd gynna i o'n i'n gweithio ar, a wedyn nath Iolo dod fewn, a nes i'n newid yn byd, nath o wneud y vocals dros fo, nath o gweithio'n ffantastig. As in fel, mae lot llai o brofiad gyda fi, fel gyda gweithio gyda pobl arall, mae John di bod wneud i'r llyfrllaethog a sache, ond hwn yw'r tro cyntaf fi i branchio allan a cydweithio gyda artist gwahanol mewn arddull a steil llywannol, ti'n ma? Mae'n bod yn really cool. Mae fel sort of, mae'n rili diddorol kind of just swapio syniadau, just dod â pethau wahanol at ein gilydd. Sut ymateb byddwch wedi cael hyd yn hyn? Ar Facebook, pobl wedi bod yn rili licio fe, a wedi bod yn just trafod lot o beth geiriau, a apparently mae rai wedi bod yn hoffi hwnna, a gathon ni waran Rydw Cymru cwbl o weithiau. Athyn nhw'n rili dda, oedd yn eitha cool, gallu cael y track yna fyna. A Camau Tywellwch? Oedd y Camau Tywellwch gathon ni fyna. Dyna fo. A hefyd, dwi'n credu mae Camau Tywellwch eisiau roi'r track allan ar compilation nesaf yna. Cam da, so dyna yw'r gobeith. Oedd yn diddorol i fi... Be oedd hwnna? Oedd yn diddorol i mi cael gweld y lyrics ti actually di sgwennu allan pan nes i weld nhw ar yr internet, cos o'n i'n hollol siŵr am sort of bob gair, so oedd yn really diddorol actually gweld nhw. So, ymateb gyda fi, ti, rwan, right. A beth sydd ar y gorwel i Camau Pellach? Mae'n a couple o sort of tracks da ni'n gweithio ar, just gweld beth sy'n datblygu, really, beth ti'n meddwl? Mae fe'n just mwy o beth lle mae fe just lan i, os mae gyda fi lyrics, os mae gyda John unrhyw fath o syniad, mae'n just rhoi caniad i fi, a mae'n gweud, fi newydd, dod lan o'r track yna, beth ti'n meddwl yn eitha hala fe fi na random o'r gitra, a mynd, cool. Yna geisio rhoi fath o fel lyrics neu geirio dda fe, so just gobeithio, dwi'n gwybod jiw, just parhau gyfansoddi, just gweld beth sy'n digwydd, just mwynhau, ti'n meddwl. Cos, ti'n bod, efo'r prosiect yma, Camau Pellach, dim pressure o gwbl. Na, mae'n hyfryd. Mae'n just, ti'n bod, beth yw'r gair evolfio? Mae'n datblygu, ond mae'n dod yn really rwydd ac yn naturiol. Yn fy marn i, dwi ddim fel bod e'n massive big project mae dda ni yn pryderu neu'n really insane workaholics amdano. Mae'n rhywbeth bach neis gwahanol, rhywbeth dwi byth wneud o blaen, so mae'n profiad really cool. Mae'n rhywbeth really... Mae'n hollol wahanol beth ni'n neud efo, dwi'n neud efo llyfrllaethog, a mae'n rili neis cael y rhyddid o just i cael pethau allan o tune, allan o amser neu whatever, and just sort of yr ochr mwy arbrofol fel y stwff kind of
slightly influenced kind of stuff nath ni ar yr album i'r dim, stwff ar brofol. Oedd hwnna, es i weld sort of, just posibilrwydd o gweithio yn ffordd gwahanol. A mae'n neis cael neud hwnna fi o. A rhyw beth efo John? John, Iolo, diolch yn fawr. Dim problem. Dim problem, Sarah. Siarad efo ti. Hwyl, nos da. I'r dim. I'r dim.